Najpierw chciałbym przywitać wszystkich, Tashitelek. Więc dzisiaj mamy drugi dzień naszych nauk o szkole Tylko Umysł. Wczoraj wyjaśniłem, skąd się wziął ta nazwa Tylko Umysł. Więc powinniśmy ją rozumieć jako pogląd, czy też przedstawienie, teksty dotyczące ogólnie tradycji yogaczary. W sanskrycie istnieją dwa terminy, które przedstawiają ten tylko umysł. To jest Vijñapti i Vijñāna, czyli więc podstawowym znaczeniem tego jest taki, że żadne zjawisko nie wykracza poza umysł. Jest umysłem, tylko w różny sposób się przejawia. Te terminy sanskryckie są używane zamiennie w literaturze tej filozofii Tylko Umysł. O tych dwóch rozróżnieniach później powiem. Więc ta szkoła nazywana jest zatem później Vijñāna Vada, czy też jej zwolennicy, czyli zwolennicy świadomości, Vijñāna Vadini, można było powiedzieć. Vijñapti i Vijñāna jest często, to są po prostu synonimy, czyli to jest jakby świadomość czy umysł i tylko umysł. Później jakby wrócę do tego tematu i przedstawię to bardziej szczegółowo. Więc ta cała filozofia, czy też tradycja, tylko ta szkoła, czyli ci Vijñāna Vadini, czyli zwolennicy tej szkoły Tylko Umysł, którzy to właśnie nazywani byli Vijñāna Vadini, natomiast wszyscy ci, którzy należeli do tej tradycji, wszyscy ci, którzy należeli do jakby tej tradycji, która propagowała jakby tego rodzaju poglądy, nazywani byli yogaczara, czy też bodhisattvami yogi. Na przykład zwolennicy Madhyamaki, którzy akceptują rdzenne strofy środkowej ścieżki Nagarjuny jako swój główny tekst, przede wszystkim nauczali o pustości, dlatego nazwani byli zwolennikami pustości, czy też shunyatavadinami. I to jest analogicznie to samo, takie samo jest wyjaśnienie, pochodzenie terminu właśnie Tylko Umysł i Yogaczara. Tamci ci pierwsi są zwolennikami Tylko Umysł, a ci drudzy są zwolennikami pustości. Więc ci pierwsi są Yogaczara, a ci trzy drudzy są Madhyamaka.
Nazwa Madhyamaka na przykład pochodzi od tekstu rdzenne strofy środkowej ścieżki. Środkowa ścieżka to Madhyamaka, tak? Jednak w przypadku tej szkoły tylko umysł było nieco inaczej. Zgodnie z dziennikiem podróży mistrza Yijiang, słowo yogacara było często skracane do słowa yoga. Co było bardzo nieprecyzyjną nazwą. To dlatego, że yoga może znaczyć łączenie w sanskrycie lub po prostu jogę, a achara oznacza postępowanie lub praktykę. Tak więc samo to słowo yoga ma wady polegające na tym, że nie wskazuje całego znaczenia jakby tej szkoły. Może być mylona z jedną z 6 ortodoksyjnych szkół hinduistycznych, szkołą jogi. Tak później w Japonii i Chinach były one ogólnie znane jako yogacara. Dlatego mówiono yogacara, czyli praktyka jogi, można by było powiedzieć. Używając tej skrótowej nazwy yoga, jakby skracamy za bardzo jakby znaczenie tej nazwy. Latem mówiłem o tych 6 ortodoksyjnych szkołach hinduistycznych. Jedną z nich jest szkoła jogi. I istniało zagrożenie, że po prostu ludzie myliliby te dwie szkoły. Więc wszyscy ci, cała tradycja, wszyscy ci, którzy jakby akceptowali założenia szkoły, tylko umysł, nazywani byli yogacara. Ci ludzie nazywani byli czasami również buddystkimi joginami, byli nazywani joginami tylko umysłu i tak dalej. Wiele tego rodzaju nazw pojawia się w tekstach, w rodzaju określeń. Żył taki japoński uczony, który się nazywał Yokoyama, który mówił, że ci, którzy głoszą poglądy tylko umysł, yogaczary, z jednej strony zachowują nauki o pustości zawarte w sutrach Prajnaparamity, a z drugiej strony twierdzą, że istnieje jakiś tak zwany umysł. Więc z jednej strony jakby akceptują pustość, a z drugiej strony uważają, że jednak istnieje coś, co jest umysłem. I w ten sposób ci ludzie pomagają pustce, czy też nauką o pustce nie stać się poglądem nihilistycznym. Straciliśmy chyba jakoś kogoś na chwilę. Więc jakby dzięki temu nie jest taki nihilistyczny pogląd mówiący, że w ogóle niczego nie ma. Ponadto ramy filozofii tylko umysłu zachowują całkowicie nienaruszone poglądy Abhidharmy. Wszystkie one są elementami poglądu tylko umysł. Tak więc w tradycji piśmienniczej tylko umysł był poglądem, który osiągnął największą rozpiętość, był jakby obejmował największą ilość tematów. To był jakby taki najwyższy, najszerszy poziom filozofii. I można powiedzieć, że był najbardziej kompletny. Więc ten uczony japoński uważał, że właśnie yogacara, czy też szkoła teksty tylko umysł były najgłębiej, najbardziej rozwiniętym nurtem filozoficznym.
Chodzi oczywiście o buddyjskie, no, buddyjską filozofię. Chciałbym, chciałbym też powiedzieć o tym, jak pojawiła się w ogóle ta szkoła Tylko Umysł, skąd ona się wzięła, jak się rozwijała. Więc podczas nauk letnich wyjaśniłem już, że, że historia Indii praktycznie nie była zapisywana. Nie ma, dlatego mówi się, że India to kraj bez historii, ponieważ nie zapisywano wydarzeń historycznych. Więc ciężko powiedzieć, więc znamy ich, bo oni się podpisywali pod różnymi tekstami, ale czasami nie wiemy, który z nich żył wcześniej, który z nich żył później. W zasadzie nawet nie jesteśmy w stanie powiedzieć, czy taka osoba nazywana Nagarjuna w ogóle istniał. Albo Nas Asanga i jego bracia czy uczniowie, czy oni faktycznie żyli? Kiedy dokładnie żyli, gdzie dokładnie mieszkali, to istnieją różne teorie na ten temat, różne wątpliwości co do tego również. Więc większość współczesnych badaczy po prostu zgaduje, jakby tworzy domysły dotyczące indyjskiej historii starożytnych Indii. I to wszystko, co mamy na ten temat tak naprawdę. Szczególnie jeśli chodzi o sutry i różne inne komentarze, sutry, siastry, komentarze, wyjaśnienia do indyjskiej filozofii, bardzo ciężko jest nam stwierdzić, kiedy one tak naprawdę powstały, w którym dokładnie roku. No, szczególnie, oczywiście możemy się domyślać, że jeżeli powstał tekst, a potem powstał ten komentarz do tego tekstu, to komentarz powstał później, ale to wszystko, co jesteśmy w stanie powiedzieć. Czasami mamy wątpliwości co do tego, kto napisał te dane teksty. Na przykład poziomy bodhisattwy napisane przez Maitreję, tak twierdzi tradycja tybetańska zresztą, że zostały one napisane przez Maitreję, a chińska tradycja mówi, że zostały napisane przez Asangę. Więc istnieje wiele różnych rozbieżności, wątpliwości co do autorstwa tych tekstów. Badacze jakby mają wiele z tym problemów. Więc pamiętajcie, że kiedy mówimy o mistrzach, o komentarzach i o czasie, w którym powstawały, to są wszystko domysły. Opieram się na badaniach, na rezultatach badań współczesnych historyków, ale kategorycznie nie jesteśmy w stanie tego stwierdzić. Nie jestem pewien, czy te twierdzenia nie są błędne. Ponadto wielu uczonych współczesnych mają różne poglądy na ten temat, różne teorie, przedstawiają własne teorie na ten temat. Jeżeli w przyszłości pojawią się jakieś nowe dowody, jakiś nowy sposób zbadania, czy też określenia na przykład wieku danych tekstów, czy czasów, w których dane teksty zostały spisane, to być może, że ta wiedza się zrewiduje. Teraz nie możemy kategorycznie stwierdzić, że tak było albo tak nie było, bo to są ostatnie teorie, tworzone na podstawie ostatnich badań, ale nie jesteśmy w stanie powiedzieć, czy to są ostateczne rezultaty badań. Nie możemy mieć do tego stuprocentowej pewności. Więc to jest coś, co trzeba zrozumieć, kiedy mówimy o mistrzach szkoły Tylko Umysł, o tych różnych traktatach,
albo kiedy mówimy, że taki tekst został napisany przez tego i tego człowieka w takim i takim czasie, to są wszystko domysły. Szczególnie w przypadku szkoły tylko umysłu to jest bardziej skomplikowane niż w przypadku innych szkół. Więc będę starał się to wszystko wyjaśnić, przedstawić w jak najjaśniejszy sposób, ale cała sprawa jest dość skomplikowana i nie wiem, jakbym się starał. Generalnie sprawa jest dość trudna. Ta kwestia jest dość trudna. 맞습니다. Nie dało się. 음, 항신자세. Więc chcemy opowiedzieć o tym, jak zapoczątkowała się ta szkoła Tylko Umysł i jak się rozprzestrzeniała. Więc był taki tłumacz Xuanzang, który napisał komentarze do poziomów Yogaczary Asangi. I autorstwa Gianni Putry i innych mistrzów, i on znalazł taki opis tego, jak rozprzestrzeniała się filozofia Tylko Umysł. I tam jest napisane tak: po tym jak Buddha przeszedł w parynirwanę, powstały spory pomiędzy uczniami na temat rozbieżnych poglądów i pojawiło się wiele szkół i doktryn. Dyskutowali oni ze sobą, jak większość z nich utrzymywała poglądy materialistyczne, czyli poglądy, że rzeczy niezależnie istnieją. Ponieważ twierdzili, że rzeczy naprawdę istnieją, Nagarjuna napisał teksty Mahajany o pustości i braku atrybutów. Napisał traktaty o środkowej ścieżce i rozpowszechnił pogląd o pustości. Aryadeva napisał 100 wersetów i inne teksty, a pogląd o pustości stał się jeszcze bardziej popularny. Jednakże ludzie zaczynali popadać w skrajność i twierdzić, że nie ma żadnych prawdziwie istniejących, że nic nie istnieje. I z tego powodu, dzięki swej mądrości, Asanga rozwinął jasnowidzenie, skontaktował się z Maitreją i poprosił go o napisanie tekstów takich jak te, które weszły w kanon szkoły Tylko Umysł Yogaczary. Czyli jakby Asanga odnalazł Maitreję, tak, i poprosił go o napisanie tych tekstów. Więc tutaj mówi się o tym, jak pojawiło się ten okres szkół, różnych szkół buddyzmu, jak nastąpił ten podział. Potem jak... Więc ten fragment przetłumaczyłem z chińskiego. Może nie tak słowo w słowo, bo chciałem przede wszystkim przekazać jakby ogólne jakby znaczenie. Więc najpierw był ten okres różnych szkół, czyli pojawiło się wielu różnych doktryn, poglądów. Jednym z przykładów poglądów przeważających w tym okresie szkół są doktryny szkoły Sarvastivada, czyli tak zwana wielka ekspozycja, czy którzy mówią, że wszystko istnieje. Sama jej nazwa pokazuje, jak szkoła ta twierdziła, że wszystkie zjawiska mają swoją własną, prawdziwą naturę. Podzielili oni wszystkie zjawiska na 75 kategorii i wyjaśniali, że każde z nich ma swoją własną, prawdziwie istniejącą esencję, czyli prawdziwie istniejącą naturę. Następnie pojawiła się Madhyamaka, czyli Nagarjuna, którą jakby rozpoczął Nagarjuna, czyli której pogląd podąża za sutrami Prajnaparamity i jest całkowitym przeciwieństwem Sarvastivady. On jakby niweluje
ten ekstremalny, materialistyczny pogląd Sarvastivady. Madhyamaka twierdzi, że żadne zjawiska nie istnieją naprawdę i nie mają żadnej podstawy ani fundamentu. Tym, który zapoczątkował pogląd o pustości i ułożył go w zorganizowaną, logiczną całość, był Nagarjuna. Natura pustości nauczał w swoich rdzennych strofach środkowej ścieżki em, i, em, i przedstawiał ją jako ścieżkę Madhyamaki, czy też środkową ścieżkę wolną od 8 pojęciowych skrajności. Czyli on jakby przedstawił antidotum dla materialistów, żeby nie popadać w skrajność materializmu. Więc z jednej perspektywy można powiedzieć, że nic nie istnieje, że zjawiska nie istnieją, że nie mają własnej natury. Więc jest to ścieżka, która jakby jest takim antidotum na wszelkie skrajności. Więc na przykład jest ona antidotum na takie stwierdzenia, że coś istnieje, albo w ogóle nie istnieje, albo że istnieje i nie istnieje jednocześnie i tak dalej, i tak dalej. Czasami, kiedy mówimy, że coś jest puste, to myślimy, że coś jest próżnią, że nie istnieje, ale nie tak należy to rozumieć. Prawdziwa natura jest najprawdopodobniej taka, jak wyjaśniła to Madhyamaka, ale aby opisać, jak wszystko się przejawia, kiedy mówimy, że wszystkie zjawiska są puste i że nie posiadają natury, jeśli nie jesteśmy ostrożni, i nasz sposób myślenia jest tylko nieznacznie błędny, wówczas istnieje też z drugiej strony niebezpieczeństwo, że popadniemy w skrajność poglądu nihilistycznego, że nic nie istnieje, niczego nie ma, nic. Więc z jednej strony Madhyamaka była antidotum na poglądy materialistyczne, a z drugiej strony sama w sobie, bez odpowiedniego, kiedy studiowano ją bez odpowiedniego kontekstu, mogła być źle interpretowana jako pogląd nihilistyczny. W tamtych czasach było wielu takich ludzi, którzy błędnie rozumieli pogląd Madhyamaki. I dlatego, właśnie z tego powodu głównie, pojawił się teksty i komentarze filozofii tylko umysł, ta tradycja. Ponieważ Madhyamaka jakby istniało takie zagrożenie, że Madhyamaka może być interpretowana jako pogląd nihilistyczny, jako twierdzenie, że nic nie istnieje, musiał się pojawić drugi pogląd i nieco inny, który jakby zrobi krok dalej i przedstawić całościowo jak rzeczy istnieją. Więc Madhyamaka, w przypadku Madhyamaki istnieje zagrożenie, że zaczniemy myśleć, że niczego nie ma. Więc w zasadzie najpierw chodziło o wyeliminowanie tego nihilistycznego poglądu o pustości jako całkowitej nicości. To był jakby jeden z powodów rozprzestrzeniania się filozofii tylko umysł. Trzeba jednak dodać, że to nie był jedyny powód. Było kilka innych ważnych czynników, które przyczyniły się do rozprzestrzeniania poglądu tylko umysł.
샘잡에 떠루 답에 용할래야 지 교ген 사람들도 루주기 잠종 에 가셔보여. Więc to, co powiedziałem, że to, co powiedziałem, więc to, co powiedziałem, to był jeden z powodów, a drugi jest taki, że po prostu, że filozofia tylko umysł jakby przedstawiała dużo szerszy obraz, obejmowała dużo większy obszar wiedzy, dużo większy obszar filozofii niż tylko jak rzeczy istnieją, jak zjawiska istnieją. I to też jakby powodowało, że ta filozofia tylko umysł stawała się coraz bardziej popularna. I to były te 4 powody, które tu przedstawiam na tym. Więc po pierwsze, cała myśl buddyjska w owym czasie skłaniała się ku filozofii tylko umysł. Więc jakby te teksty filozofii tylko umysł pojawiły się, to nie jest tak, że pojawiły się ni stąd, ni zowąd. One, ogólnie rzecz biorąc, większość religii w naturalny sposób zmierza w kierunku takiego poglądu tylko umysł, czy też ogólnie mówiąc prymatu umysłu, a buddyzm nie jest tu wyjątkiem. W niezmiennych słowach samego Buddy, więc z drugiej strony z drugiej strony filozofia tylko umysł przedstawia podstawę samsary, podstawa wszystkiego, czyli alaya. Więc jest to więc tylko umysł przedstawia pustość, tak jak przedstawiają ją sutry Prajnaparamity i Madhyamaka, ale tylko umysł jakby dodał dodatkowe argumenty potwierdzające pustość zjawisk, takie jak 3 natury, czy też 3 braki natury i wnioski płynące z tych twierdzeń. Więc one były jakby takim, mało tego, te 3 natury i 3 braki natury jakby wynikały z doświadczeń mistrzów, którzy medytowali na różne kolejne samadhi, na różne poziomy medytacji. One były jakby bardziej empiryczne. I to wszystko te wszystkie rzeczy sprawiły, że buddyjska myśl filozoficzna w Indiach coraz bardziej zaczęła się skłaniać w kierunku właśnie tej filozofii i ta filozofia stała się dużo bardziej popularna. Więc tak jak już mówiłem, pozycja tej filozofii tylko umysł ma jakby wiele podstaw. Ona jakby to nie był trzeba pamiętać, że to nie był taki kompletnie nowy pomysł. Bo tak jak już powiedziałem, większość religii tak naprawdę właśnie twierdza, czy też akceptuje ten prymat umysłu. Buddyzm nie jest tutaj wyjątkiem nawet. Więc wszystkie filozofie, wszystkie religie tak naprawdę skłaniają się w tym kierunku. W niezmiennych słowach samego Buddy znajdują się fragmenty, które nawiązują do tej filozofii. Jakby pokazują, że jego pogląd był zbieżny z tym poglądem. Czyli w większości swoich nauk Budda podkreśla, że to, co dzieje się w umyśle, jest najważniejsze. Na przykład są takie strofy dharmy,
jedno z najstarszych buddyjskich pism, uważane za najbardziej zbliżone do oryginalnych słów, które Buddha rzeczywiście wypowiedział za życia. Tak? Mówi się, że to jest faktyczny zapis słów Buddy. To jest jeden z najstarszych tekstów. To potwierdza wiele współczesnych uczonych. Na początku tego tekstu znajdujemy te słowa. Wszystkie zjawiska są z natury umysłem. Umysł jest pierwotny i je poprzedza. Ci, którzy mówią lub działają z pełnym czystej wiary umysłem, będą zbierać szczęście, które to przynosi. Nie będą nosić żadnych splamień. I dalej, wszystkie zjawiska z natury są umysłem. Umysł jest pierwotny i je poprzedza. Ci, którzy mówią lub działają w złowrogim stanie umysłu, zbierać będą cierpienie, które to przynosi, jak ciągnięty ze sobą wózek. Znaczenie tego jest takie, że umysł jest podstawą każdego dobrego, złego czynu, który wykonujemy. Podstawą tych wszystkich działań jest umysł. Z powodu dobrych lub złych motywacji, dobrych, złych lub intencji w umyśle pojawiają się doświadczenia przyjemności lub bólu. Czyli nasza intencja przynosi określone rezultaty. Podobnie wersety posady, czyli Sodziągu, 7 Tatagatów, tak podsumowują myśl buddyjską. To są bardzo znane, bardzo znana strofa. To jest jakby podsumowanie całego buddyzmu, czy też wprowadzenie do buddyzmu. I to brzmi tak, to z pewnością znacie. Nie wyrządzaj żadnego zła, czyń wiele dobrego, całkowicie okiełznaj swój umysł. Oto nauka Buddów. Więc, więc te strofy jakby podkreślają, że praktyka buddyjska to jest tak naprawdę praktyką związaną z umysłem. Jest treningiem umysłu. Czy spojrzymy na powyższe wersy dharmy, czy na wersety 7 Tatagatów, głównym, kluczowym punktem buddyjskiej praktyki jest oczyszczanie splamień umysłu. To jest bardzo jasno przedstawione. Jednakże kiedy staramy się zrozumieć znaczenie terminu tylko umysł, czy też tego prymatu umysłu, musimy rozróżnić dwa punkty, bo są jakby dwa sposoby, w jaki można to rozumieć. I to jest ważne, abyśmy je rozróżniali. Więc kiedy mówimy, że jest tylko umysł, albo że umysł jest najważniejszy, to co mamy na myśli? Można to rozumieć dwojako. Po pierwsze, to czy to robimy, czy wykonujemy coś dobrego, złego, czy doświadczamy przyjemności, czy bólu i tak dalej. Wszystko się to pojawia z powodu różnych stanów umysłu. Czyli zależy to od naszej motywacji, intencji i też ogólnie od nastawienia, od obecnego nastawienia, jakie mamy w umyśle. Więc kiedy na przykład mamy taki cytat z Sutry Vimalakirty, jest taki, ponieważ ich umysł jest splamiony, czujące istoty są splamione, oczyszczanie umysłów oczyści czujące istoty. Więc to jest jakby pierwszy sposób rozumienia tego, że umysł jest czymś głównym, podstawowym. Czyli to jakby, że więc w ten sposób jakby
Więc pierwszym sposobem widzenia, że to umysł, to jest to, że umysł sprawia, że ludzie tworzą dobro lub zło. Zatem w ten sposób widzenia nie jest to same z tym poglądem tylko umysł. Drugi rodzaj, bo tylko umysł mówi, że nie ma zjawisk, które są inne niż umysł. Więc uważam, że te cytaty, które teraz przedstawiłem, mówią głównie o tym, że wszystko zależy od nastawienia, intencji i tego, co dzieje się w naszym umyśle i że aby zrozumieć, co należy robić, a co należy porzucić, czego nie należy nie robić, musimy zrozumieć swój umysł i powinniśmy go wyraźnie badać i obserwować, co się w nim dzieje i go kontrolować. Więc to jest jakby, więc tutaj chodzi o prymat umysłu, o to, że to, co się dzieje w umyśle, jest najważniejsze, ale to jeszcze nie jest taki pełny pogląd szkoły, tylko umysł. Więc kiedy mamy już to zrozumienie, że umysł jest najważniejszy, że wszystko w gruncie rzeczy zależy od umysłu, wiemy już, że dzięki temu jesteśmy w stanie stwierdzić, co należy robić, a czego należy nie robić. Więc w ten sposób możemy przejść dalej, głębiej do drugiego punktu, do drugiego sposobu rozumienia prymatu umysłu. Więc drugie stwierdzenie jest takie, że wszystkie zjawiska są projekcjami umysłu lub są tworzone przez umysł. Czyli tu chodzi o to, że wszystko, co widzimy na zewnątrz, wszystkie góry, domy i tak dalej, są tylko i wyłącznie projekcjami umysłu. To są jakby dwie różne części jednej całości. Cały zewnętrzny świat, gór, domów i tak dalej, to są tylko częścią umysłu, po prostu więc to jest jakby ten drugi punkt, drugi rodzaj rozumienia, tak? Więc ten drugi punkt właśnie przedstawia to, że wszystkie zjawiska są projekcjami, czy też częścią umysłu. W Sutrze Avatamsaka jest taki rozdział, który się nazywa Sutra 10 Bhumi. I tam wyraźnie mówi się jakby o tym drugim, nawiązuje się do tego drugiego o rozumieniu prymatu umysłu. W tej sutrze mówi się tak. Jest tam taka strofa. Jest to jakby główne źródło, główny cytat z sut, jakby wykorzystywany w pismach tylko umysł. I ten cytat brzmi tak. Umysł jest jak artysta, umysł tworzy skandy. Wszystkie te światy wypełniające wszechświat są malowane przez umysł. A drugi cytat z Sutry 10 Bhumi mówi tak, ponieważ te 3 sfery są tylko umysłem, Tathagata opisał, czym jest 12 ogni powstawania. Powiedział, że wszystkie one mieszczą się w jednym umyśle. To jest ten drugi cytat.
Więc pierwszy tekst mówi, że tak jak artysta tworzy różne obrazy, tak umysł również tworzy różne jego przejawy. A drugi, więc to jest tak jak artysta, który maluje rysunek, jakby. Natomiast drugi cytat mówi, że sfera pragnień, sfera foremna i sfera bezforemna są tworzone przez umysł i że 12 ogni współzależnego powstawania również zależy od umysłu. W skrócie, te dwa cytaty uczą, że my i wszystkie światy, jakie mogą istnieć, nie są niczym innym niż tworem umysłu, a więc zdecydowanie uczą, że wszystko jest tylko umysłem, tak? Wszystko jest tylko świadomością. Wiele późniejszych traktatów filozofii Tylko umysł często cytuje te dwa fragmenty jako źródła poglądu Tylko umysł. Można by bez końca pisać, wyjaśniać, jak silny wpływ miały te dwa fragmenty na ugruntowanie poglądu i literatury Tylko umysł. One były dla tych filozofów bardzo ważne. One jakby były najważniejszym odnośnikiem, najważniejszym odwołaniem w przypadku tej filozofii. Chodzi oczywiście o odwołanie do słów Buddy. Miały dla one jakby ogromne znaczenie. Należy o tych dwóch cytatach pamiętać, one będą się powtarzały, one są jakby takim, będą się powtarzały w opisach tej filozofii. Teraz będzie 30 minut przerwy. 다 단기 공도 아주 지 상계기 다 수를 뭔가 쉬었어야라도 뇌매 상계기 수를 Więc, jak wspominałem wcześniej, najwcześniejszy buddyjski tekst, można powiedzieć, że te pisma, które są najbardziej jakby oryginalne, które faktycznie przedstawiają słowa Buddy, czyli te, które już przedstawiliśmy przed przerwą, one mówią o tym, że umysł jest najistotniejszy i że wszystko zależy od umysłu i tak dalej. Jest bardzo wiele tego rodzaju stwierdzeń, cytatów w różnych pismach. Zacytowaliśmy również tą sutrę 10 bhumi, które te dwa cytaty, które mówią o tym, że wszystkie zjawiska tak naprawdę są tworzone przez umysł. Ale te cytaty znajdujemy nie tylko tutaj. Również ci, którzy propagują ten pogląd pustości, głównie pogląd pustości, taki w sutrach, jak przedstawiony w sutrach Prajnaparamity, kiedy mówią o pustości, mówią to w taki sposób, że nawiązują do poglądu tylko umysł, w pewnym sensie. Mam tutaj dwa przykłady. Na przykład Nagarjuna, który propagował pogląd Madhyamaki, tak? On mówił tak, że ponieważ w ogóle nie ma dharmy, która nie byłaby współzależna, dlatego nie ma żadnej dharmy, która nie byłaby pusta. Ponieważ wszystko jest współzależne, nie ma natury, z tego powodu jest puste.
ten dowód jest jakby taki charakterystyczny dla Nagarjuny. Istnieje jednak jeszcze prostszy sposób nauczania o pustości niż ten w sutrach Prajnaparamity. Chodzi o sutrę 8000 strof, więc tam również pojawiają się przykłady, jak wytłumaczyć, że wszystko jest puste, jak to udowodnić. Więc przepraszam, w tej sutrze Prajnaparamity, ale o 8000 strof. Tam się tak mówi tak. Mówimy istota czująca, ale nie widzimy żadnej istoty. To jest tylko nazwa, tylko etykietka. To zjawisko, które jest tak nazywane. Poza tym, że jest konwencjonalnie oznaczone taką nazwą lub symbolem, nie wyłania się ani nie znika. Więc jakby ten cytat uczy, że wszystkie zjawiska nie są niczym więcej niż naszymi własnymi mentalnymi projekcjami. A te nie są niczym więcej jak tylko umysłem. To mówi dokładnie to. W rzeczywistości jest wiele fragmentów w tysiącach strof, które odnoszą się do poglądu tylko umysł. Nie ma potrzeby zdawać każdego z nich, jest ich wiele. Tak czy inaczej, w wielu fragmentach różnych wersji Prajnaparamity pustość przedstawia się tak dokładnie, że pasuje nie tylko do Madhyamaki, ale również do poglądu tylko umysł. Oczywiście wiele fragmentów można znaleźć w dziełach Nagarjuny, tego, który usystematyzował pogląd pustości. Jego najsłynniejsze dzieło, rdzenne strofy środkowej ścieżki, przede wszystkim prezentują obecność pustości i nie mówią nic konkretnego o umyśle jako takim. Ale w innych jego dziełach, w 20 strofach Mahajany, które zostały przetłumaczone w X wieku i w 60 strofach zrozumowania. W tych tekstach znajdziemy takie fragmenty, które wyraźnie prezentują pogląd tylko umysł. Na przykład w 20 strofach Mahajany jest taki cytat, który tutaj jest pokazany. Więc ten tekst brzmi, wszystkie te rzeczy są tylko umysłem. Trwają one jak złudzenia. Mamy sanskrycki oryginał tego tekstu, więc kiedy mówi i w sanskrycie, kiedy mówimy, wszystkie rzeczy są tylko umysłem, to tutaj jest używane słowo chitamatra. Chitra więc chitamatra znaczy tylko umysł. W 60 strofach jest inny cytat. Wszystkie zjawiska są jakby relatywne, czy one są trwałe, czy nietrwałe, to wszystko zależy od umysłu. Wszystkie są tylko umysłem, więc trwałość czy nietrwałość zjawisk to jest tylko stan umysłu. Więc ten tekst, te 60, to jest w tym tekście 60 strof. W zasadzie ten tekst uczy filozofii tylko umysł. Pokazuje to jakby ogólnie w skrócie, że w zasadzie cała filozofia w tamtym czasie, zanim jeszcze pojawiła się ta szkoła, jakby skonkretyzowana tylko umysł, zanim jeszcze się ona pojawiła, pojawiały się już teksty Madhyamaki, które jakby naturalnie podążały w kierunku tej filozofii Yogaczary i tej tradycji Yogaczary i szkoły tylko umysł.
Jednak najpierw przyjęto ten fundament buddyjskiego poglądu na świadomość, że świadomość czy umysł jest centralnym elementem, a potem dopiero na tej podstawie na tej podstawie jakby stworzono założenie, jakby tezę, że istnieje również świadomość podstawy. Kiedy pojawiło się to założenie o świadomości podstawy, wówczas dopiero zaczęto wyodrębniać tą całą szkołę i nazywać ją tylko umysł. Zaczęto wyodrębniać tą szkołę od Madhyamaki. Ten element jakby spowodował, że zaczęto ją widzieć jakby w sposób odrębny, inny niż Madhyamaka. Tak czy inaczej, cała myśl buddyjska mówi o tym, że buddyzm jest najważniejszy. I to jest jakby taki centralny filar całego tego poglądu, tak? Potem, I to jakby ten element jest tak naprawdę wspólny z Madhyamaką. A potem, kiedy dodano do tego poglądu właśnie tezę o istnieniu świadomości podstawy, to zaczęto wyodrębniać osobną szkołę nazywaną tylko umysł. I tak powstała cała tradycja yogaczary. Więc to był pierwszy warunek, pierwszy powód, dla którego powstała ta szkoła. Drugim właśnie jest ta teza dotycząca istnienia świadomości podstawy. Jest jeszcze jedna rzecz, o której muszę wspomnieć. W tym poglądzie tylko umysł, nie tylko mówi się, że umysł jest główny i mówi się również o wszechpodstawie, o tej świadomości alaya, o świadomości podstawy. To jest bardzo, bardzo ważny element całej prezentacji, całego poglądu tej szkoły. Jest one nieustannie obecne, więc ta wszechpodstawa alaya jest tak naprawdę w gruncie rzeczy takim subtelnym rozpoznaniem, które nieustannie jest obecne na bardzo głębokich poziomach umysłu. Kiedy patrzymy na twierdzenie, na tą ideę wszechpodstawy w taki powierzchowny sposób, wydaje się, że jest ono sprzeczne z buddyjskim stwierdzeniem o nieistnieniu ja. Jakie więc warunki doprowadziły do powstania takiego pojęcia? Więc jednym z powodów, które potwierdzały istnienie tej wszechpodstawy, alaya, w buddyzmie mówi się o 3 pieczęciach poglądu albo 4 pieczęciach poglądu. Tak czy inaczej, jedną z tych pieczęci jest to, że wszystkie zjawiska są puste i pozbawione natury, więc nie istnieje ja. Pusty znaczmy anatma w sanskrycie, więc jest to jakby taka podstawowa teoria buddyzmu w zasadzie, która odróżnia buddyzm od innych religii. Ale kiedy mówimy o nieistnieniu ja, to ja, o którym mówimy, to jest ta jaźń, to jest Atman. Ten Atman przez różne szkoły
również filozofii indyjskiej, był rozumiany jako coś trwałego, pojedynczego, autonomicznego. Więc tą tezę, że taki atman, pojedynczy, autonomiczny atman, który jest jakby podstawą istnienia idei Boga, tak, więc ta idea jest jakby główną rzeczą, którą buddyzm jakby starał się podważyć, której nie akceptował. I to jest jakby ten jakby główny różnica pomiędzy buddyzmem a filozofiami istniejącymi wówczas w Indiach. Więc kiedy Buddha mówił o tym, em, że nie istnieje ja, wówczas jakby sprzeciwiał się jakby innym filozofiom indyjskim, hinduistycznym, ale z drugiej strony inną bardzo ważną tezę tych filozofii o istnieniu samsary przyjął, zaakceptował. Z jednej strony nie zaakceptował istnienia jaźni, a z drugiej strony zaakceptował istnienie samsary. Że i Więc później z tego powodu zwolennicy, jakby naśladowcy Buddy mieli wielkie trudności z tą konkluzją, że brak ja i istnienie samsary są sprzeczne. Te dwie tezy są sprzeczne. Jeżeli nie ma autonomicznego ja, to kim jest ten, kto przechodzi przez samsarę w ciągłym cyklu śmierci i odrodzenia? Więc kto krąży w samsarze? Jeżeli nie ma ja, to co przechodzi z jednego życia na drugie? Dlatego, jeżeli mówimy, że nie ma ja, ale istnieje samsara, to co przechodzi z chwili na chwili, co pozostaje z jednego życia, co trwa z jednego życia na drugie? Nawet Buddha, kiedy jeszcze żył, często zadawano mu to pytanie. A odpowiedź, jakiej Buddha udzielał, było to, że karma trwa nieprzerwanie, że karma jest przenoszona z życia na życie, że ta kontinuum karmy nigdy nie ustaje, że się dla zwyczajnych istot oczywiście, ono nigdy nie istnieje. I wszystko, czego doświadczamy, czy jesteśmy, czy szczęścia, czy cierpienia, jest rezultatem naszej poprzedniej karmy, a nasze karmiczne działania determinują, co wydarzy się w przyszłości, w naszej przyszłości, w tym życiu i w przyszłym życiu. Krótko mówiąc, nauczał, że wpływ naszych działań trwa nadal, trwa przez cały czas. Jest gdzieś zatem gromadzony. Jednak po przejściu Buddy w parynirwanę, podczas okresu tych wszystkich szkół, kiedy uczeni buddyjscy głównie zajmowali się abhidharmą, czyli tymi wszystkimi słowami Buddy, i oni badali jego słowa zgodnie z zasadami logiki, zaczęli wówczas mieć wiele wątpliwości. Pytali, jeżeli tak jest, to gdzie przechowywany jest wpływ karmy lub działań? Czym to jest? Co to jest? Czy to jest coś fizycznego, czy to jest czegoś niefizycznego? Jak to się przejawia? Czym to jest? Jak to nazwać? Jeżeli nie ma żadnego miejsca, w którym jest to przechowywane, to gdzie jest to przechowywane? Na przykład teraz mamy komputer.
Mamy w komputerze wiele różnych dokumentów, zdjęć i tak dalej. Wszystko, więc komputer musi mieć coś, gdzie te wszystkie dane przechowuje, prawda? Jeżeli nie ma tego dysku do przechowywania, to wszystko jedno, co tam włożymy do tego komputera, nic w nim nie pozostanie. Musi być miejsce, musi być jakiś element, jakiś dysk, na którym to wszystko będzie zapisywane. I zgodnie z wielkością tego dysku możemy przechować na nim więcej lub mniej. Jeżeli mamy tych dokumentów za dużo i nie mieści się na dysku, to też to one się jakby nie zmieszczą, prawda? Jeżeli mamy wielki, potężny komputer z dużą ilością miejsca na dysku, to możemy włożyć bardzo wiele filmów, wideo, zdjęć, dokumentów i tak dalej. Podobnie jest tutaj. Więc rezultaty naszej karmy, tego życia gdzieś się zachowują, gdzieś się zapisują. Więc jest to pewnego rodzaju taki magazyn, który ciągniemy ze sobą z życia na życie. Dlatego, więc ci uczeni Abhidharmy mówili, że skoro tak jest, jak Buddha powiedział, to musi być jakieś miejsce, jakieś właśnie miejsce, w którym cała ta karma się zapisuje, czy też magazynuje i tak dalej. Jak powiedziałem wcześniej, mniej więcej 100 lat po odejściu Buddy, społeczność Sangi podzieliła się na dwie frakcje. Były to Shtaviravada i Mahasamgika. Ta, która miała więcej z Mahajany, ta Mahasamgika, bardziej interesowała się tematem wyzwolenia, zaś Sthaviravada bardziej interesowała się samsarą. Kiedy się przyjrzyły tym dwóm szkołom, to jest mniej więcej ta różnica między nimi. Więc ta szkoła Sthaviravady, która interesowała się samsarą, musiała jednocześnie interesować się, co krąży w samsarze, tak? Co jest tym elementem, który pozostaje, który przechodzi z życia na życie. Więc jest to jakiś subtelny aspekt materii, subtelny aspekt świadomości, ale coś musi to być. Jakaś niemanifestowana podstawa dla projekcji samsary. Różne szkoły, różne te szkoły, które się w tej Sthavirawadzie wyodrębniły, one różnie te rzeczy zaczęły nazywać. Miały różne teorie na ten temat. I każda z tych szkół nadała jakieś osobne miano, osobne imię dla tej rzeczy. Sthaviravada i Vabhyavadini nazwali to świadomością, rozróżniającą świadomością. Ahishaka nazwała to skandą, która krąży w samsarze. Szkoła Sutr nazwała to subtelną świadomością. Mahasamgika również zaakceptowała istnienie subtelnej świadomości, a niektórzy twierdzą, że nazwali ją również pierwotnym umysłem. Więc to była jakby taka podstawa samsary, tak? Podstawa naszej karmy, która i wszyscy uznali, że musi to być jakiś bardzo subtelny, podstawowy, pierwotny aspekt umysłu. Niektórzy uważali, że to jest jakaś taka podstawowa skanda, tak to nazywali. Więc mistrzowie Abhidharmy uważali, że musi istnieć coś, co przenosi karmę. Ale więc czym jest karma? Karma nie jest świadomością, nie jest też materią.
Więc, e, e, więc jak ją opisać? Jest ale aby ją opisać we współczesnych terminach, jest ona źródłem energii. Można tak to powiedzieć. Współcześnie myślę, że można mu powiedzieć, że jest to energia. Dla przykładu, fizycy mówią, że światło jest źródłem energii, ale fotony, które tworzą to światło, mają nieco materialną formę. One czymś są, można je wskazać, można je zobaczyć, tak? Są jakby takie cząstki światła, nazywane fotonami. Więc w pewnym sensie one są materią. Ponieważ one się poruszają. Skoro się poruszają, to najprawdopodobniej są jakimiś drobnymi cząstkami. Poruszają się z jednego miejsca na drugie. I wpływają też na otoczenie, na to, co jest na zewnątrz ich. Więc jest podobnie, więc one manifestują się w bardzo podobny sposób jak atomy, jak cząstki materialne. Z jednej strony mówimy, że światło jest energią, a z drugiej strony fotony są jakby troszkę materialne, więc myślę, że z karmą jest podobnie. Nie można powiedzieć, że karma jest świadomością, ale że karma jest materią. Ale moc karmy powoduje, że ona wpływa na świat materialny. Czyli efekty karmy są odczuwalne we wszystkim, co materialne, jak i mentalne, jak i niematerialne, i na naszą świadomość. I one również wytwarzają różne przejawy samsary. Aby dobrze to wyjaśnić, trzeba stwierdzić, że istnieje jakaś podstawowa świadomość, która jest głębsza lub subtelniejsza od 6 grubszych świadomości. Tych 6, czyli 5 zmysłowych i jednej mentalnej. Z tego powstała właśnie ta idea tej wszechpodstawy, pewnego magazynu, czy też elementu, jakby świadomości, w którym zapisuje się nasza karma, albo gromadzi się nasza karma. Będę o tym jeszcze później mówił bardziej szczegółowo. Więc teraz przechodzimy do trzeciego powodu, dla którego, trzeciego elementu, który spowodował jakby rozwój tej szkoły, tylko umysł. A mianowicie do tego, że tylko umysł jakby zaproponował nowe twierdzenia na temat pustości. Wielu ludzi często myśli, że skoro ten pogląd mówi, że wszystko jest umysłem, wówczas zakłada, że umysł istnieje. I że to jest jakby, że to jakby stoi w sprzeczności z poglądem na pustość nauczonym w sutrach Prajnaparamity i Madhyamate. Jest to jednak całkowicie błędna opinia. Szkoła tylko umysł zachowuje pogląd na pustość nauczany w sutrach Prajnaparamita, a ponadto naprawia jego braki i proponuje nową logikę dowodzenia pustości. Czyli jakby kolejną, jakby dodatkową logikę. Nie zaprzecza temu, co Prajnaparamity już przedstawił. On jakby proponuje dodatkową logikę, dodatkowy sposób argumentowania istnienia pustości. Kiedy przyjrzymy się sposobowi rozróżniania, jak to pokazać? Kiedy przyjrzymy się sposobowi rozróżnienia pomiędzy drugim i trzecim kołem dharmy, istnieją takie sutry, jak sutra rozwikłania intencji, powiedzmy, taki tytuł. I ta sutra właśnie przedstawia jakby tę różnicę pomiędzy drugim a trzecim kołem dharmy.
Więc ta sutra mówi, że przy określaniu 3 obrotów kołem dharmy, dharma nauczana przed Buddą może być przedstawiana na 3 różne sposoby. Więc ta sutra rozwikływania intencji jest jakby też jedną z głównych sutr Szkoły Tylko Samdhini Mroczana Sutra. Więc jakby w tej sutrze wyraźnie widać, że tylko umysł zachowuje jakby teorię pustości przedstawioną w Madhyamace. Więc ogólnie wiecie, że jakby nauki buddyjskie można podzielić na te 3 okresy, czyli które nazywamy 3 obrotami kołem dharmy, które ogólnie jakby można powiedzieć, że są to 3 różne rodzaje nauk, które Buddha przekazał różnym uczniom w różnym czasie. Niektórzy mówią, że są to nauki, niektóre z tych nauk są wcześniejsze, niektóre późniejsze, ale wielu uczonych się z tym nie zgadza i mówią, że absolutnie wcale to, że na przykład, że pewne nauki Buddha nauczał, przekazywał przed pewnymi naukami pierwszego obrotu kołem dharmą i tak dalej, że to wcale nie wskazuje chronologii przekazywania nauk, tylko po prostu podział w zależności od tego, dla kogo te nauki były adresowane. Pierwszy obrót kołem dharmy to były nauki o 4 szlachetnych prawdach, głównie kierowane do śrawaków i pratyka buddów. Więc był a podczas drugiego obrotu kołem dharmy Buddha nauczał obrotu kołem dharmy wyłącznie dla uczniów Mahayany. Dharma. Buddha nauczał pustości wszystkich uczniów, na wszystkich poziomach. Więc mówi się, że podczas drugiego i trzeciego kołem dharmy, w obu tych przypadkach Buddha przekazywał nauki o pustości. Tylko zmienia się jakby adresat tych nauk. Podczas drugiego kołem dharmy to byli tylko i wyłącznie bodhisattwowie, natomiast podczas trzeciego kołem dharmy to byli wszyscy uczniowie na wszystkich poziomów. Więc z punktu widzenia szkoły tylko umysł, podczas pierwszego i drugiego obrotu kołem dharmy mamy dwie różne cykle nauk, które się ze sobą nie łączą, albo które nawet sobie zaprzeczają. Natomiast dopiero trzeci kołem dharmy jest takim pełnym obrotem, kiedy Buddha przedstawiał jakby całość jakby poglądu buddyjskiego. I to, co istnieje, i tego, co nie istnieje. Więc w chińskiej tradycji mówi się, że drugi i trzeci obrót kołem dharmy tak naprawdę, cytuję, opiera się na tych samych sutrach. Na tych samych sutrach przedstawiających pustość wszystkich zjawisk. Ale różnica polega na tym, że drugi obrót kołem dharmy był kierowany głównie do bodhisattvów, a trzeci dla wszystkich uczniów, ale tak samo przedstawia się, ale pustość przedstawia się w obu przypadkach dokładnie tak samo.
Więc rozumienie pustości w przypadku obu tych obrotów jest dokładnie takie same. Wielu e, później jeszcze wrócę do tego tematu i będę to objaśniał szerzej. Jest ta sutra tego sutra rozwikłania intencji, to jest jakby jedna z najwcześniejszych sutr tej będącej podstawą szkoły Tylko Umysł, w której mówi się, że wszystkie zjawiska są pozbawione esencji natury, niezrodzone, nieustające, pierwotnie w stanie spokoju i naturalnie w stanie nirwany. I i jakby ten cytat jest cytowany zarówno w Madhyamace podczas pojawia się podczas drugiego obrotu kołem Dharmy i podczas trzeciego obrotu kołem Dharmy. Więc podczas drugiego obrotu kołem Dharmy, obrotu kołem Dharmy, nauki podczas drugiego obrotu kołem Dharmy nauki prezentowane były negacją. Czyli one polegały głównie i wyłącznie na negacji. Natomiast podczas trzeciego obrotu kołem Dharmy, te same nauki były jakby udowadniane i nie były przedstawiane w formie negacji, ale w formie pozytywnego jakby stwierdzenia, że coś istnieje, a nie tylko, że nie istnieje. Więc podczas trzeciego obrotu kołem Dharmy ostateczne znaczenie nie jest powtórzeniem pierwszych dwóch, naucza kompletnego i najpełniejszego ostatecznego znaczenia. W szczególności, gdy porównamy drugi i trzeci obrót, pogląd pustki nauczany w drugim i trzecim oraz 3 natury i 3 braki natury nauczane w trzecim kole są oba oparte na tym samym cytacie, że wszystkie zjawiska są pozbawione istoty, niezrodzone, nieustające pierwotnie w stanie spokoju i tak dalej. Ale różnica polega na tym, czy te stwierdzenie jest nauczane w formie negacji, czy w formie pozytywnego twierdzenia. W każdym razie pogląd o pustości i pogląd szkoły Tylko Umysł najwyraźniej powstały w wyniku różnych interpretacji tego samego fragmentu. Co zatem jest nauczane w kolejnych etapach nauk o pustości, czyli w szkole Tylko Umysł? Są to 3 natury i 3 braki natury. O tym szczegółowo będę mówił później. Przedstawienie ich w yogaczarze powinno być uważane za tak samo ważne jak wszechpodstawa. To jest taki sam element tej szkoły, tak ważny element tej szkoły, jak ta wszechpodstawa. Prezentacja 3 rodzajów natury i 3 braków natury jest nowym sposobem wyjaśnienia poglądu na pustość nauczaną w sutrach Prajnaparamity. Na przykład w sutrze Prajnaparamity mówi się: Shariputro, gdy bodhisattva Mahasattva praktykuje transcendentalną prajnię, bodhisattva nie postrzega, nie ma fiksacji. Ten drugi fragment jest cytowany w komentarzach Mahasamgrahy przez mistrza Asvabhachę. Są one wyjaśnione oraz kompendium Abhidharmy, są one podsumowane jako 10 rozproszeń i wyjaśnione przez 3 rodzaje natury. Kolejny cytat mistrza Dharmakshity z 400 strof, który zachował się w języku chińskim, tam mówi się tak: ponieważ czcigodny Szariputro, forma jest pozbawiona natury.
to, co jest pozbawione natury, nie powstaje i nie ginie. W tym, co nie powstaje i nie ginie, nie ma nic innego niż trwanie. Uczucie, powstawanie, formowanie i świadomość są pozbawione natury, wyjaśnia, więc tutaj pustość wyjaśnia się za pomocą trzech rodzajów natury. Również w komentarzu mistrza Stiramati odróżnianie środka od skrajności mówi się tak. Aby uświadomić sobie bezbłędną, naturalną głębię ścieżki Prajna Paramity, należy spojrzeć na nią poprzez trzy rodzaje natury. Więc jednym z powodów przedstawienia trzech rodzajów natury jest zrozumienie intencji sutr Prajna Paramity. Ta sutra jakby należy do jednych z tych sutr, które są głównym jakby źródłem poglądu Shentong w Tybecie. Więc te trzy rodzaje natury, o którym mówi zresztą tekst Vasubandhu, jakby mówi się, że jednym z powodów, dla którego one powstały, że jest udowodnienie pustości zjawisk wcześniej przedstawione w sutrach Prajna Paramity, więc one są jakby to przedstawienie trzech rodzajów natury jest innym sposobem udowadniania pustości. Istnieje również komentarz Asangi, zatytułowany Vajra Ostrze. On zachował się po chińsku. Nie wiem, czy istnieje po tybetańsku, być może. Tak czy inaczej, ja go znam w języku chińskim. Tak czy inaczej, jest taki komentarz Asangi i tam się pojawiają takie słowa. Subhuti, tak jest. Tak jest. Każda istota, która nie boi się, nie jest przerażona i która nie przestraszy się tego wyjaśnienia sutry, doświadczy największego cudu. Asanga jakby również przedstawia te trzy natury i kończy to takimi słowami właśnie. Tak więc najważniejsi mistrzowie yogaczary, Asanga, Vasubandhu, Asvabhava, Stiramati i Dharma Krakshita, czyli jakby główni mistrzowie yogaczary, komentowali znaczenie sutry Prajna Paramity w oparciu o trzy rodzaje natury i trzy braki natury. I nie robili to tylko raz. To porównanie, te wyjaśnienia pojawiają się powtarzają się w wielu ich tekstach, komentarzach. I stąd jakby mówi się, że oni rozwinęli nowy inny sposób przedstawienia pustości, aby zaproponować nowy, logiczny sposób udowadniania, że wszystko jest puste. Jakby pogłębić rozumienie wcześniej przedstawione w Prajna Paramicie. Więc jakby przedstawienie i wyobjaśnienie pustości jest nieco inne w Madhyamace i nieco inne w szkole tylko umysł, ale ono nadal istnieje. To jest bardzo ważne, aby to zrozumieć. Myślę, że na dzisiaj to już wystarczy. Tari 딱 군쉐 차기행 군쉐를 소토야 말이야. 이미 내가 군쉐 팔마 체제. 믹스의 체제. 딱 공부 수준. Nie mamy takiego prawdziwego kadziogyncie, prawda? Takich debat, gdzie spotykają się wszystkie siedra, jak to było w Bodhgaya. Wiem, że wszystkie siedra jakby organizują to w tym samym czasie,
Jak zwyczaj, w tym czasie, kiedy planowaliśmy organizowanie Gęcie, wszystkie siedra zainteresowane są tym, aby kontynuować ten harmonogram, który wcześniej sobie ustaliliśmy z góry na wiele lat. Podczas Arya Krzyma, czyli tych debat dla mniszek, rozpocząłem taką tradycję pewnej recytacji pewnych tekstów i, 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 przekazałem te modlitwy również, te teksty do recytacji również siedrze Surma, które organizuje obecne Kadziu Gęcie i innym siedrom. Być może, że dobrze by było, abyśmy recytowali różne teksty i modlitwy przed i po sesjami i tak dalej, po sesjach i tak dalej, abyśmy recytowali je w taki sam sposób. Myślę, że powinniśmy zrobić jakąś książkę na ten temat, jakiś modlitewnik specjalny dla siedr. Może w przyszłości to zrobimy i powinniśmy w przyszłości kontynuować tą tradycję, aby byłoby fajnie, gdybyśmy w przyszłości, kiedy się już wszyscy razem spotkali, po prostu recytowali różne modlitwy przed i po sesji w taki sam sposób. To są może drobne rzeczy do naszych spotkań, ale myślę, że do tych drobnych rzeczy również powinniśmy zwracać uwagę. Jeżeli nie będziemy zwracać uwagi na te drobniejsze szczegóły organizacyjne, to i te większe się nie sprawdzą, więc będziemy je gubić. Więc chciałbym tylko teraz zwrócić na to uwagę. Więc przechodzimy do modlitw kończących. Yeah.